Чингуыты рауагъдӕттӕ архайынц чиныджы кад ноджы фӕбӕрзонддӕр кӕныныл, аразынц алыхуызон армукъатӕ, ӕркастытӕ, форумтӕ. Кусынц ӕрыгон автортимӕ дӕр, ӕмдзу кӕнынц рӕстӕгимӕ. Уымӕ гӕсгӕ тагъд интернеты тыгъдады фӕзындзысты нымӕцон хуызы чингуытӕ дӕр. Ӕппӕт ацы хӕрзтӕ чиныджы хъысмӕтыл куыд сахаддзысты, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Рауагъдад Ир ныр ӕнусмӕ хӕстӕг ирон дзырды фарн цырагъау хъахъхъӕны. Ныртӕккӕ йӕ къӕбиц хъӕздыг у чингуыты 400 хуызӕй. Ссарӕн дзы ис куыд адӕмы дзыхӕй дзургӕ сфӕлдыстады ирд хӕзнатӕ, афтӕ нырыккон авторты уацмысты ӕмбырдгӕндтӕ. Фыст сты алывӕрсыг темӕтыл. Чингуытӕй сӕдӕйы онг сты ӕрыгӕттӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн фыст уацмысты ӕмбырдгӕндтӕ. Сты хъуыдыйӕ мидисджын ӕмӕ уындӕй хуызджын. Уӕдӕ сӕхӕдӕг дӕр фыссынц ӕрыгӕттӕ, фыссынц ӕнӕмӕнгӕй. Ӕрыгӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕрбацӕуынц ардӕм, ахӕмтӕ дӕр вӕййы, сӕ къухфыстытӕ дӕр ӕрбахӕссынц, райсӕм сӕ мах. Рауагъдад Иры кусджытӕ рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕнынц. Сӕ сӕрмагонд сайты тагъд рӕстӕг фӕзындзысты электрон чингуытӕ дӕр. Бирӕтӕ кӕсынц мӕнӕ электрон хуызы чингуытӕ дӕр. Ӕмӕ гъер уыцы чингуытӕ дӕр ӕвзӕр не сты. Кӕсгӕ кӕнӕнт, ӕндӕр уӕлдай нӕу. Нӕ чингуытӕ Ерманӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ цы чингуытӕ, уыдон иууылдӕр фенӕн ис нӕ сайты, ӕмӕ сӕ уым заказ скӕнӕн дӕр и, ӕмӕ сӕ арвитдзыстӕм, кӕй хъӕуа, уыдонӕн дӕр. Ӕмӕ гъер уыцы ног чингуытӕ, ногтӕ уал нырма электрон хуызы уӕй кӕныны дӕр архайӕм. Ӕмӕ йод фендзыстӕм, кӕцы чиныг тынгдӕр цымыдис кӕна адӕм, уый. Нӕ рауагъдадты ӕнтыстджынӕй архайынц алыхуызон армукъаты, ӕркастыты, форумты. Уым сын сӕ куыстӕн стыр аргъ скӕнынц. Сывӕллӕтты журнал «Ногдзау-ы» сӕйраг редактор Сӕлбиты Дианӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлтты руаджы сбӕрӕг вӕййы фӕсивӕдӕн, сывӕллӕттӕн чиныг зынаргъ кӕй у, уый. Тӕрхӕджытӕм кӕсгӕ сӕ цӕстытӕ цӕхӕртӕ калынц. Уымӕ гӕсгӕ журнал ӕнтыстджынӕй кусы ӕрыгон ирон дзырдаив дӕснытимӕ. Бӕлвырдӕй зӕгъын, махмӕ абон кӕй ис тынг, тынг бирӕ ӕрыгон автортӕ. Журнал абон ӕнӕхъӕнӕй дӕр ӕмбырдгонд у, сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг кӕй ныффыссынц, уыцы аргъӕуттӕй, радзырдтӕй, ӕмдзӕвгӕтӕй. Уый ма ныффыссынц сӕ хъӕуты тыххӕй, сӕ мыггӕгты тыххӕй. Бафиппайын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг Германы фӕстаг дыууӕ-ӕртӕ азы кӕд-иу раздӕр нӕхӕдӕг асидтыстӕм ӕмӕ-иу куырдтам, ома нӕм ӕрвитут ӕрмӕг, нӕ социалон хызӕгты дӕр-иу сӕ ныффыстам, уӕд нӕм абон та сӕхӕдӕг ӕрбадзурынц ӕмӕ нӕм сӕ ӕрбарвитынц. Рауагъдадты бӕркадджын куыстытимӕ базонгӕ стӕм, уӕдӕ нӕм ӕрыгон фысджытӕ дӕр кӕй ис, уый бӕлвырд у. Ӕппӕт уыцы хӕрзтӕ нӕ горӕты цӕрджытӕн чиныг уӕлдай тынгдӕр бауарзын кодтой ӕви нӕ? Кӕсут ирон уацмыстӕ ирон ӕвзагыл? Иуӕй-иу хатт. Мӕнӕ мӕ сывӕллӕттӕн фӕкӕсын учебникты дӕр, ирон учебниктӕ дӕр ӕмӕ сын ирон аргъӕуттӕ дӕр фӕкӕсын. Ирон ӕвзагыл? Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ. Се мбырдгонд, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ дзы фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы ӕмдзӕвгӕ фӕцыдис? Сизӕргӕс. Фӕстаг хатт ӕвӕццӕгӕн скъолайы кастӕн. Ӕрыгон ирон аив дзырды дӕсны Гасанты Валери дӕр йӕ цард сбаста литературӕимӕ, фыссы уацтӕ. Газет Рӕстдзинад-ы кусгӕйӕ сӕ мыхуыр кӕны газеты, йӕ зӕрдӕйы монцтӕ ӕргомгӕнгӕйӕ аив рӕнхъытӕй нывӕнды ӕмдзӕвгӕтӕ. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы электрон хуызы чингуытӕм. Уыцы хъуыддагмӕ дӕр фӕсивӕд йӕхи ӕвӕрӕн хӕссы. Интернеты тыгъдады фӕзынд ахӕм хызӕгтӕ, ирон ӕвзагыл фыст чингуытӕ электрон хуызы ӕнцонӕй ссарӕн кӕм ис. Ис ахӕм фӕсивӕд, ӕрыгӕттӕ, кӕцытӕ сӕхӕдӕг зонынц техникӕ, кӕцытӕ сӕхӕдӕг архайынц техникӕимӕ. Мӕхи фӕрцы чиныг дӕр парахатгонд цӕуы. Гӕххӕттын чиныг нымӕцонмӕ ивд цӕуы, мӕ афтӕмӕй сӕрмагонд сайттӕ ис социалон хуызты. Мӕхи ӕвӕрд цӕуынц уыцы чингуытӕ ӕмӕ сӕ кӕм кӕй цы афон фӕнды, цы рӕстӕг фӕнды, уыцы рӕстӕг бацӕуы уыцы сайттӕм ӕмӕ сӕ бакӕсы. Чиныг зонды суадон, хорз чиныг та ӕнӕмӕнг суыдзӕн чингуыты тӕрхӕгӕн йӕ фидыц. Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстон хабӕрттӕ.